Policía arresta con el cuatro mga persona durante el dos separado buy-bust operation alina Santa Bárbara y na Santa Catalina ayer tarde y anoche. El personal del Arsog na niya conduci buy-bust operation alina un compound na Santa Bárbara mga alas 3 pasada ayer tarde. Ya puede arresta con el tres mga persona. Kandarap Sanjani, 23 años. Alhamad Ahadani, 34 años, todo residente de Santa Bárbara. Y si Elizalde Saji, 29 años, residente de Riondo. Kanila kumpiskal un paquete de sospechoso shabu, el 200 pesos marcausen y el mga drug paraphernalia. Mientras tanto, anoche, el sides of the police station 11 ya puede tayo arresta con este si Raymond Candido y Almazán, 32 años, residente de Santa Catalina. Después, él ya vende con el un paquete de sospechoso shabu na operativo alina Santa Catalina. Policía puede confiscar el dos paquete de sospechoso shabu, el 200 pesos marcausen y el mga drug paraphernalia. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.